Ayolah kita kita kemana nih? Rio, kita tugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat semua, sahabat Meongers dimanapun berada, sehat selalu dan mudah rezekinya. Terima kasih yang selalu support channel kami. Dan untuk sahabat yang baru mampir, selamat datang di channel kami, channel sederhana yang membahas tentang keseharian kucing. Semoga apa yang kami sajikan memberikan hiburan serta memberikan motivasi agar semakin banyak masyarakat yang lebih peduli terhadap kucing liar yang ada di jalanan. Ini kami baru pulang dari kerjaan sahabat, langsung kita kasih makan. Udah pada selesai, udah pada mau habis. Sebagian masih ada sisa sebiji dua biji, sudah pada santuy itu. Si Leon udah kenyang. Dia kalau belum kenyang, Bu, ini juga masih ada sisa tuh, disebar biar nggak rebutan. Tuh masih ada sisa-sisaan, pada mode santuy. Ini posisi jam 11 malam sahabat. Sebentar lagi saya mau berangkat ngeronda. Kebetulan ini malam minggu, tugas ngeronda bagian giliran bagian saya. Ini nanti kita akan ditemani sama Oreo. Ini biasanya seneng dia ngintil, suka saya ajak kalau ngeronda. Ini dari dulu nih sering ikut. Kalau yang sahabat yang mengikuti saya dari awal pasti tahu, saya sering bawa si Oreo. Anget kalau bawa kucing itu. Jadi dia suka tiduran di paha gitu. Nanti kita pakein baju biar dia nggak kedinginan. Ini bulunya dia rontok nih. Pasangan Romeo and Juliet. Kenzo Mamoto tuh dengan Lilipong. Dia ini lucu kalau santuy, modenya begitu tuh, kayak kodok, kakinya ke belakang. Udah mulai sembuh cabisnya sahabat, udah mulai pada tumbuh tuh, kupingnya udah nggak ada lagi cabis, udah halus. Oke sahabat, ikuti nanti keseruan kami ngeronda bersama Oreo. Jadi Clara galau sahabat, mau kita tinggalkan ngeronda. Lagi kurang sehat, minta doanya untuk sahabat semua. Ini si cantik Clara lagi kurang sehat sahabat. Tadi ada kerjaan pun kita terpaksa harus kita ambil karena memang butuh. Doakan ya sahabat, cantik Clara sehat kembali, meriang tuh batuk. Ayo Arya sini. Tuh. Udah pakai baju sahabat. Kok begitu sih jalannya? Kok begitu jalannya sih? Coba lihat. Udah gendut kamu ya. Bajunya udah kecilan. Kegendutan kamu ya, bajunya udah nggak muat. Hei, sini yuk. Ngintil ya dapat. Kok bajunya begitu? Coba lihat, coba lihat. Ya.
Baju kamu kegendutan loh. Padahal biasanya cukup baju ini sahabat. Langsung ya. Tuh, lari deh. Oke sahabat, ini tempatnya tuh, tempat kita ngeronda. Nggak ada ngeronda, nggak tahu kemana. Ganti baju yuk. Ayolah kita kemana nih? Ayo kita tugas. Mana kita tugas ini? Hah? Infield patroli kita Mario. Gimana nih yang ngantuk? Tapi tahu dia lagi diomongin. Oreo, udah selesai kamu ngeronda? Hei, Oreo. Udah selesai ngerondanya. Ya pulang yuk. Udah pulang ke rumah. Sakti banget sahabat, jam 3. Kamu kemana kamu? Ayo pulang yuk. Ayo pulang. Ngantuk dia. Ngantuk lu. Sahabat, ronda kita cukup malam ini.
Oreo ikut ngeronda semalaman. Hei, ayo pulang. Oke sahabat, pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Masuk di